travay ek konsiltasion avek tou nou bann manm pou desid nou mars a swiv e ki nou pe transmet a vous tous. Nou finn zwenn zordi o Sant Sosial Marie Reine de la Paix parski nou santi nou trayi. Wi, pwagnarde dan ledo. Trayi par le Tourism Authority dabor, parski Tourism Authority pou nou enn fasilitater, pa pou konplik nou lavi, me trayi osi par lavizion di gouvernman. Prenan konsiderasion an 2015, avek le soutien de Sir Anerood Jugnauth, ki kan li ti Premie Minis, li finn konpran lasoufrans e difikilte e pert de tan ki enn sertifika karakter ti pe koze a nou e o personel di Tourism Authority par laswit osi. Sertifika de karakter finn anleve lor nou pou nou renouvle nou permi. Vwala 2 an apenn, le Premie Minis sanze, le Minis di Tourism sanze, le Direkter de Tourism Authority sanze. Olie nou kontigne al delavan, fantom reaparet, setadir le sertifika de karakter e anplis medical certificate. Labatwar direk, mo bann frer. La, li pa bon. Ena anki sou ros la. Li remarkab e fer per. Enn sertifika medikal pou vann obze artizanal lor laplaz, e ou la? Nou ki bizin sertifika medikal oubien dan zot parmi laba, ena dimoun ki bizin sertifika medikal? Kifer enn sertifika medikal sak 2 an apartir 60 an? Pourkwa? Kestion san repons devan le Tourism Authority. Kot sa pou fer sa? Repons pou dir nou pli tar devan le Tourism Authority. Kisannla pou pey sa? Repons de Tourism Authority touzour. Premie 2 an Tourism Authority, wi, sak 2 an, noumem. Lor ki kriter pou evalie sa? Repons touzour de Tourism Authority, lor case basis. E vwala kot malprop la vini. Case to case basis, pou nou, li egal konplikasion. Konplikasion, magouy. Magouy, li amenn lakoripsion. Nou, nou dir non. Non o sertifika de karakter, non o sertifika medikal. Non o sertifika de karakter, parski nou deza reglemante par la Tourism Authority. Si nou andeor regleman, Tourism Authority kapav deza revok nou permi e pran sanksion kont nou. Alor, quelle est l'utilité d'un certificat de caractère si ce n'est pas zis pou fer nou depans larzan, perdi letan e amenn plis stres a nou e a lafami?